Yes, minto mwanya getsinge karibu sana. Samarieta ni ngongoro kudante omugusi. Mubugyo bokano chire nguma. Eri tukoli ale ro nonde gai gai me yake baliga na chiro kanyoro musani one na kiendu ngosa na kyendre. Ambisa. Na chiro kanyoro one ro mu muro chire nguma gusiengima asa korosia makano kuna muro che gai gai tugie keiga. Ne kia chongete taraki roseli bokano lakini oro chama kano na ma kabisa ama ya kigima chongete bya bori. Ono te tora te ya ba chwa baligereria ora chakira marieta. Obateina nore pipo kwanza. Majo maligereria Samarieta ngoro kwa Daniel Momanyi saisi. Urujinsa meji jake baliga. Njene fundi naende no morosia makano muna moroje gashena nyajagebe na ranye kalide. Kwanza ninde pipo abantu nimbwata. Yes. Abantu nimbwata. Ono Daniel saisi buda moigura abantu ba minto ni gakoro ku Daniel saisi. Ndabona muroche ga negijane gakera kiri no mogaka. Seigo makana yiga abantu bakoligeretia ali ora batenga ndi gwacha geta korosi gwakinete oganza korosi bune talent go se ntatu mino korosi go se sokoro mino korosi kabwatero ronga yoru setia mana yo gachonga nando chochongete biya makano ga iga kobuga buya kabisa. Mbiya mana sana yo minto tambe mangana makano bukorosia nega siyoro leria omuseji sokoro korosia lengo makano lengo buya lenge na ijawa na mana nakina oyo yanga na gasoma ngajaka ko no kwege kana korosia paka bana muna na jitego kumanya ko chonge bitugi na injira korosia na goseti na korosia nenga jaka ko buya igo teli go chonga go kare ngo buyo le nengo buye na no mwana musikini go buyo baka igo bono isoko rangali guna bogo train skuru matera yeke gusi yetu ara turi na bana skuru ya kebaliga ase na somete ndo aduri ti ndo ebikombe ndo bwate tu arete te so ko buya ngo bugina renge baka ngarete bikombe se skuru ha ni bono bula moigwete abancho bategereri oyo Daniel saisi ni gakorosia amakano nende tukolia lero niko tuachire moja kwa moja gaiga twatanga ya talent ningi yabwate naende kero kende na una kwanzire korosia makana yaiga kero kende na ale kuegeiri kyagero maita bono ese yiga na kino etoro weta wategeirwo nde kero kende kuegeiri no mwana ogo ose no moiri gana no masani so tatirende nera manya gachonga kyagero maite mangana ntutaketierera ni ngegereti abange negeiri abana mbara ga ishikana ganga keiga galigire difo kalina kana sanga kwa ende school ngobu yale na jire na tera kana sano ra jire jindura jinyinge gono mubuya na ndi mwegereti na moseti na maite ngodi just yale ngora mwegerinde twaro sinere na mwara kirumuna muna kwanta korosia na abanda abange bekinyora ningende tugwigiri bali bagara take na baba bondiya na bango begeria igo bono kero kende mwancho murigeria orali na barata kikomanyanga amakanani go koros kwa gacha nyomba go senkoni ole maite omuntu origeretia ali na barabwenga amakana kero kende ni go gachonga kwa gacha nyomba na kiora bateina nkoni ole go se kyagera mbale barata kamakore biasara bachiche oboneri mbale barata ko chobegeri ana na boko bategeri inde bamanye amakana ya munango nyarosia nararo iri sukuru chinyinge na surprise sange makana ngorosia so konia biasara abaigo no kobugi bali bagotaka ne sukuru ngo tureni ande muna bana mangana music ya bana funsi ngorangiro na tu ne sukuru mbali ana makana ngo sabra anda sukuru mbali no ndo raganie kabo mwana musiki utaito kobugi obokano no ragani to mwegeria na to mwegeria ndo bati ngoro chinda boso kwegeria abantu bamambi na mambi ngoro kubona ogiekara osangitoyo wasanga no tigete sawa asego abantu baminto mwigwete ngankoni ali ubona kero monda atakete kero kende gokonyora na kiara konyora kyagera mbale baligeretiga ali barata kikomanyanga nchera kibarabo ikere na arora atakobokano na arora atakochumwegeri kero kende no bwate simyo ba namba yesi misota ti monto gwakere simi karata kitobokano maybe mbiye mono yo rata gobo kano usora ta kondi ya nyore gose rata ka sengotoka asengotoka ga korwa kebaliga ya mira noti kebaliga oekero onta kitoko ngumira boronga se simyo kondi ya namba ya negere 07 02 46 4980 nende iro namba ya ne simi 0702 464980
bono buna moigure inere namba yesimi kero kende kero taito komorigia makano na bwata mange ya nende na bogoche bune getugie korocho chamata ingando aserie style ye nendo nyugotete buli batakirie rangi na bago koroseri buya iga atabwa getirangi bobe traditional bono ndagetora bakunerio gatero ko nali bako manyanga Daniel ile nama etoko buyo bokano elinde na baroba rakorangeri gwacha kware nabo kora buyo gatero kondo gwese kano ene Foxon kondo byonse alikuwa arabero goko bugi kidogo amatera tokora bugina mange bono na bangora bakune Foxon no mo buginde sana Ani pembula ngabuna abana bake bali gatata abana bamutembe Barabia bangando je bagatenga bando bagale barabia bangando je bagatenga bando bagale akindo je ngabale ngatenga engalibina akindo je ngabale ngatenga engalibina zomo murabeza ni renyomo murote biwa devi wabamanyi bagoja mani bagoite devi wabamanyi bagoja mani bagoite devi wabamanyi bagoja mani bagoite Yarare mindomo jagatinge Yarare mindomo jagatinge Yeta amalieta bakobaga Yeta Yes abantu abategere buna muigure oyo nere Daniel Seisio manyene okobuyo bokano baka you don't know na ije buna mu matendanto mu buyo bokano nende nigo tokona batanga talent bune kigato kitatere kero kene na ende ntoma etenga mbale batuligere sigaria nabo toligwetera omutandao ito YouTube Facebook na kero kende matera naro tere tobegeta YouTube abandoro barata ke bande baligere ngosembo no kwanya ko beteringo ya mdogo Bwana jinguru jirense lakini ningenda tekwebanga munabona ninasinya materanda etochika sogya yes ngona koliginde jinguru musamario ndemuyo oraganie robu yobo na bagonsira asina mbe inakwa nago yes egere nanjingi mogere bana ni nyebangete ngerto no kwebanga sai gombu yamono abanchu abaligereria asamalieta ningongoro kudanto mugusi na ende nigo twachire komo gaiga twaumira no moyo minto Daniel Saisi no mondo korosia makano actually na incha buli bwana kwa ngonerete na bungu nyakobugi ngo bana umura buga nganga ina achire boro na baretire mpaka stoko chatwaro asie bintu muroche kabisa oyo no motembe ochongire otara rosgo kora arafu nto bwate kerogo ekerogo keninya magora 3 ekene kyo mugusi akaikaransiire byonse nkorosia lakini akana kumwana tayo ekine kitwe bota yo matagariro mwanjwa ebiro ngorosi tole gise simbali tulingana muno montangani yes ekebon negeregia bana bonsi bali abasinini bana tokorosi gutira kulingana nesesi uneke kwanza nekaransiire tano abakora akerigereri akerokyo nekyo bagaka bali bakuru bagaisansire kabago buyo mata nakikia garukirwe ke gusiye kanyaneteli kerugo ya garukirwe ekiya garukirwe kenindo iribona ikina keke gusiye kiere ekene kenindo asa igongoro siale binindo kwansire kyo mwana bakekyo abantu abanene ende buna muroche gaiga moto kyo karosirie keninde emete ya karosirie keninde ke na bakoroserio moko no motembe na bakorosia na metende emete ya natural ti softwood se asa iga abantu ba mitombo yamono nende tiganya saba seseni tigatosiro mumuro yo nabwate kewa nera getali sikali kiagera bono iga no asa koligi gusienge matoko nyora monto korosi kanopi ase miaka yoyo igekene ke gunya nera mwete apart from otera na ende korosi ari kunya gutolendere kemira buya mono nyasaye tigaba seseni